tasi na faailoga. Ina galulue ia malu o maua, E i tapunia o le faitotoa. Vaai ua taunuu o valoaga, Uso e ua oo i le tulaga. Uso e ua oo i le tulaga. Uso e ua oo i le tulaga. Amen. Hallelujah. Ia, faafetai i le Atua, ia mau pea lau onosai ia ma lou faapalepale. Ia, o faapena ona i ai foi le agaga faasalavei ia ma agaga foi o lo o faapena ona galulue o agaga leaga o lo o faapena ona galulue i le taimi lenei. Ia taumafai foi e taofi a tatou polokalame ia ma mea o faapena ona galue mai foi le Atua. Ia, o le talosaga lava ia foi e tuuina atu foi i le tino Keriso, ia malosi lau tatalo, ma ia faapena ona tuu pea i le Atua ia polokalame foi i luga o le TV, ia, aemaise foi le aemaise foi ia polokalame o lo o faagasolo pea, ona o lo o i ai lava agaga o lo o faapena ona faalavelavegina a tatou polokalame i le tele o taimi. Ae manatu i le taeao lenei, ia faafetai i le Atua o lea ua toe ola mai le tatou internet, ia ma o lea foi ua faataunuuina foi le tatou polokalame i le taeao lenei, ia viia Iesu. Aleluia. Ae o le tatou tusi o la tatou talanoa i le taeao lenei mo tatou faasoa i le galuega lona mataupu e 21. Mataulia sa tatou i ai i le vaiaso talu ai i le mataupu e 20 i le malaga a Paulo ma lana apoapoai atu i faifeau o Efeso. Aleluia. E pei o lea ua sauni le aposetolo i le mataupu lea e 20, na se toe summarize lava ma se toe talatalanoa agai tua i le tatou mataupu lea i le vaiaso talu ai. Ina o le a tuuvaa atu lava le aposetolo o le a malaga ese, ae sa toe aumai lava e le Atua le lagona lea ia Paulo, ina ia toe aami lava faifeau o le Ekalesia i Efeso, ina ia toe faamausali ma ia toe faamautu, ma ia faapena ona faatumauina i latou e ala i le upu ma le mau lea sa luluina, po o le Afioga a le Atua lea sa talai e Paulo i totonu o le Ekalesia i Efeso. Aleluia. Ona lea a tatou faitau foi ai nai fuaiupu ia mai le Afioga a le Atua i le mataupu lea e 20 o le tatou mataupu talu ai, Ona o lea faailoa e le aposetolo i, e le toe vaaia, e le toe vaaia e Efeso Paulo. Amene. Aleluia. Na fuaiupu na sau na fai mai, fuaiupu e 22. Mai faauta foi, o te alu nei, ua tino u le loto i Ierusalema. O te le iloa se mea e oo mai ia te au i lea mea. Na o lenei, o loo molitino mai e le Agaga Paia i lea aai ma lea aai, o loo faapea mai, ua faatali mai noanoataga ma puapuaga ia te au, ae o te le manatu i se tasi mea. O lou lava ola foi o te le naunau i ai, seia ou faauma lou momoe ma le olioli atoa ma le faiva, ua ou maua mai le Alii o Iesu, ou te molitino atu le talalelei o le alofa tunoa o le Atua. O le naunautaiga la lea o le aposetolo. Amene. Ona o lea ua toe faamalosi po o lea ua toe ave se, se aveai, po o lea ua toe tuu i ai se, se, se apoapoaiga a le aposetolo i totonu o le Ekalesia i Efeso. Ona e iloa ma mautinoa lelei e le, le aposetolo e ala i le fesoasoani a le Agaga Paia o le Atua i luga o le aposetolo. E i ai le taimi e alu ese ai, o lea o le a alu ese mai totonu o Efeso. Ae i ai la isi foi la talaiga sese o le a faapena ona o atu foi ma faalemautonu ma faalemautu le upu lea ua uma ona luluina. Aleluia. Amene. Amene. Ua fai mai le Fuaiupu 25, Faauta nei foi, o au nei ua ou iloa, e le toe iloa lava o mata e outou uma, sa ou fealuai ai ma tala'i le Malo o le Atua. Fuaiupu 26 o le mataupu e 20. Aleluia. Fai mai, o lea ou te tautino atu ai ia te outou i lea lava aso, ou te mamā au i le toto o tagata uma, auā ua ou le natia se mea ina ne i le faailoa atu ia te outou le finagalo uma o le Atua. Amen. Fai mai le Fuaiupu 28, o lenei, ina tausi ia te outou ia te outou ma le lafu mamoe uma lava, ua tofia ai outou e le Agaga Paia e fai ma leoleo, ia leoleo atu i le Ekalesia a le Atua, ua faatauina e ia mona i lona lava toto. Amene. Fai mai lea o le Fuaiupu 29 ma le Fuaiupu 30, Auā o au nei, ua ou iloa lenei mea, pe a mavae ona ou alu, e oo mai ia te outou luko sauā o e le faasaoina le lafu mamoe. E tupu mai foi ia te outou lava tagata e tautala mai i mea faapiopio, e fetoso ese ai le au, le au soo ia mulimuli ia te i latou. O isi la ia vaega na faapena ona toe ona toe timata ai e le aposetolo Paulo, pe na toe faamanatu ai e le aposetolo Paulo iā Efeso, e le gata o le a omai luko i totonu o le lafu mamoe na te faataapeapeina le lafu mamoe, ae fai mai, e tupu mai totonu ia te outou o e tautatala i mea faapiopio. E le o se upu la a le failauga po o se upu o se, a o le upu a le Afioga Paia a le Atua, po o le upu lea a le aposetolo o lo o faamalosi i totonu o le Ekalesia i Efeso, mai ia apoapoai ai. Fai mai, e tupu mai foi ia te outou lava tagata e tautala mai i mea faapiopio, e fetoso ese ai le au soo ia mulimuli ia te i latou. Amene. Ia ua e malamalama i lena fuaiupu. Lona uiga, e le kupu mai fafo, e kupu mai totonu. Amene. Pei foi ona tatou talanoa i le vaiaso talu ai, ina ua i ai Iesu i le 3.5 tausaga i lana talaiga i le lalolagi lenei, o fea le mea na faafitiina ai Iesu? E le i faafitia Iesu mai fafo, fafo atu o le lio lea o ona ausoo. Amene. Na faafiti ai Iesu i totonu o le ausoo. O ai na faafitia? Petelu. Amene. O ai na faalaka Iesu? E le i faalaka Iesu mai tua. Na faalaka Iesu i totonu. O ai? O Iuta. O le soo na filifilia. Amene. Pei la lea ua foi mai le aposetolo ma toe faamanatu mai le aposetolo iā, iā Efeso. Fai mai, Amene. E tupu mai foi ia te outou lava tagata e, tau, e tautala mai i mea faapiopio, e fetoso ese ai le au soo ia mulimuli ia te i latou. O le mea lea ia outou mataala ai ma ia manatua e 3 tausaga sa o i ai ia te outou. O le faamanatu lea a le aposetolo na tuuina i totonu o le Ekalesia ia Efeso, po toeaiina o le Ekalesia, ina o le a le taimi mulimuli lava ina ua faamavae le aposetolo o le a tuua le Ekalesia, ae sa ia toe apoapoai. Lona uiga, a tuu mai i le taimi nei e tatou, o si tamā e tumu i le alofa, pe a e tago lava e faavasega le tulaga foi lele o Paulo ma le Ekalesia. E ui a galu ese Paulo, a o lona loto ma lona fatu atoa, o le i totonu o le Ekalesia i Efeso. Amene. Aleluia. Aisea? O lea toe minute alu ese ae sa ia toe aapa, sa ia toe valaau ai tagata, toe sa ia toe valaau ai faifeau i le Ekalesia i Efeso. Se i omai se i toe a, se i toe faamanatu, ma se i toe faailoa. Aua o lea fai mai, e 3 tausaga sa ou i ai ia te outou Efeso. Amene. E leai la se isi mea e alo i ai le Ekalesia i Efeso, ona o lea ua tele nei tausaga na nofo ai le aposetolo, totonu o Efeso, ma aoaoina le upu a le Atua. Amene. Ma aoaoina le afioga a le Atua. Aleluia. Sau lea le vaega mulimuli o le tusi na e 20 o le galuega. Amene. Fai mai le fuaiupu na e, fuaiupu e 36 na e, fuaiupu e 36 mataupu e 20. Fai mai, ua mavae atu ia upu, ona tootuli lea o ia ma tatalo faatasi ma i latou uma. Mai ua fetagisi tele i latou uma lava, ma fusi iā Paulo, ma feasogi iā te ia. Ua sili lava lo latou tigā i lea upu, ua ia fai atu ai, latou te lē toe iloa ona mata, ona momoli lea i latou iā te ia i le vaa. Amene. O le toe faamavaega mulimuli la ia a tagata Efeso po o toeaiina po o faifeau ia na aami e Paulo e sau e omai e toe faamanatu i ai, o le latou feiloaiga mulimuli lava lea ma le aposetolo, ona malaga ese ai loa lea ma le aposetolo mai totonu o le Ekalesia i Efeso. Aleluia. Amene. A o le tatou mataupu o tatou i taeao nei, mataupu e 21, o la e i ai le ulutala faapea, o le malaga a Paulo i Ierusalema, ua puea ai o ia. O le naunautaiga la lea o le aposetolo, o lea na fai mai ai e fia alu i Ierusalema. O se a? Ona e i ai le mea la e fia gaugau ai le aposetolo e alu agai i Ierusalema, ona e i ai le feau po o le valaau a le Atua ia te ia, ina ia faataunuuina i totonu o Ierusalema. Aleluia. Amene. Fai mai, ua matou tea ese ma i latou, ona tuuvaa atu lea ma folau tonu atu i Ko. O le taeao foi ua oo ai i Roto, ona toe o atu ai lea i Patara. Ua maua foi le vaa o le a folau atu i Fonie, ona matou o ai lea ua tuuvaa atu. Ua matou iloa atu Kuperu, ma tuanai ane i ai le itu tauagavale, ona folau atu ai lea i Suria, ma matou o ae ai i uta i Turo, auā e avea, avea ai le uta o le vaa. Ua maua foi e matou nisi soo, ona matou nonofo ai lea i aso e 7, ua latou fai mai iā Paulo i le Agaga, aua ne i alu ae i Ierusalema. Ua uma ia aso ia te i matou, ona matou o lea, ma o atu. Ua momoli i matou e i latou uma, atoa ma avā ma fanau, ua oo i tua o le aai, ona tootuli lea o i matou i le matafaga ma tatalo. Ua uma ona taumavae, ona o ae lea o i matou i le vaa, a ua toe foi atu i latou i o latou. Amene. Aleluia. O lea la ua uma le, ua mavae la le faamavaega lea a Paulo ma le Ekalesia lea po o faifeau ia i Efeso. Ae fai mai le tatou tusi taeao lenei, fai mai ua malaga atu po ua folau atu la ia Paulo ma lana aumalaga, ua agai atu i le nuu, i le pitonuu e igoa ia Ko. Amene. E uiga, e tele ia nai vaega ia o nuu ia sa alu agai ai le talaiga, po o le tele foi o vaega o le lalolagi, o lo o faapena ona taua mai le Afioga Paia a le Atua, sa oo i ai le talaiga po o le molimau a le aposetolo. E le gata la ina folau atu i Ko, ae fai mai foi lea, na oo foi i Roto, uma Roto, ia oo mai i Patara. Aleluia! O Fonie, o Kuperu, ia o Suria, o Turo, o nuu uma na sa faapena ona fealuai ai le aposetolo, ma molimauina ai le Afioga a le Atua. Ae ina ua uma foi la ona talai le Afioga a le Atua i totonu foi o nei pitonuu po o nei foi aai, fai mai laia, ona latou, ona o foi lea o tagata nei ma latou fanau ma latou aiga, ua faamavae ma le aposetolo ma le aumalaga. Amene. Le fuaiupu mulimuli lava lena o le parakalafa muamua lena e sau ai i ina le fuaiupu e 5. Fuaiupu e 5. Mai ua uma ia aso ia te i matou, O le matou o lea, ma o atu, ua momoli i matou e i latou uma, atoa ma avā ma fanau, ua oo i tua o le aai. O le mea lea o fasi fuaiupu na e sau i ina, ona toatuli lea o i matou i le matafaga ma tatalo. Amene. O le a le mea lea ua fai i? Lea ua fai le prayer meeting. Lea ua fai le prayer meeting i luga i le matafaga, o lea ua toatutuli ma tatalo faatasi ma aiga ia na o atu e faaee i latou. Aleluia. Ina ua uma la ona fai le vaega lea, fai mai, ua uma ona taumavae, ona o ae lea o i matou i le vaa, a ua toe foi atu i latou i o latou. O se vaega le faapena ona fia talanoa i le taeao lenei. O lea ua amata ona, o le tele o pitonuu ia po o aai ia ua faapena ona oo i ai le aposetolo. Ma o le galuega tupito lea, po o le valaauina lea o le aposetolo. A na tatou toe tepa i tua i le tusi lea e 20 na tatou faitau ai, o lea fai mai le aposetolo ia, ae ou te le manatu se mea, ae ou te, ae ou te le manatu se isi mea, fai mai, o lou lava foi ola, ou te le naunau i ai, seia ou faauma lou momoe ma le olioli, atoa ma le faiva ua maua mai le Alii o Iesu, ou te molitino ai le tala lelei o le alofa tunoa o le Atua. O le manaoga la lea o le aposetolo, po o lona loto lea, na taumafai ai le aposetolo ina ia momoli lava le upu a le Atua i aai, aemaise o pitonuu ia e pei ona tatou oo atu i ai le tatou tusi i le taeao lenei. Aleluia. Aua lea tusi e le aposetolo i mataupu e 20, fai mai le aposetolo, ae ou te manatu, ae ou te le manatu i se isi mea. O a la mea uma la e manatu le aposetolo, o lea ua fai mai le aposetolo, ou te le manatu i mea na. E oo foi i lou ola, ua ou le naunau i ai. Aisea? Leaga ua suamalie le mau a Iesu i le aposetolo. Amene. Ua suamalie le suafa o Iesu iā Paulo. Amene. Ua avea o se mea ua, ua avea o se mea ua valea i ai le aposetolo, le suafa lea. Aleluia. Ma lea ua tatou faitau i le Afioga a le Atua, lea foi ua tatou malamalama i le upu a le aposetolo i le mataupu e 20 lea sa tatou i ai. Lea ua fai mai le aposetolo, e oo foi i lou ola, ua ou le naunau i ai. O le a le uiga o le tala a le aposetolo? O uiga, ua faailoa mai le aposetolo i, o le a le mea e oo i lona ola, o le a le mea e oo ia te ia, ua le naunau ai. Aisea? Ua ia mautinoa ma ia iloa seia faauma lana galuega na tofia ai o ia e le Atua, e Iesu. Amene. Ua na e sau ai na fai mai, seia ou faauma lou momoe. E momoe ae olioli. Amene. O la e momoe a la e tupu le olioli i le loto. Aleluia. Fai mai atoa ma le faiva ua ou maua mai le Alii o Iesu, ou te molitino atu ai le tala lelei o le alofa tunoa o le Atua. Amene. Se i faauma. Upu manaia na e sau ai ina. Se i ou faauma lou momoe ma le olioli. Amene. E i ai nisi tagata sa valaauina e le Atua, ia ua ka moe ka moe, ia ua le au ka moe. Haleluia. Amene. Aleluia. Ua galue galue, ia ua le uma le calling po o le valaau a le Atua na valaauina ai le soifua ma le ola e galue ai. Amene. Ae manaia o le tautinoga a le aposetolo, po o le manaia o le manatu o le aposetolo lea mai, fai mai, seia ou faauma, seia ou faauma lou momoe ma le olioli. Amen. Aisea? Ona la ua mautinoa le aposetolo, ua ia iloa foi ma ia mautinoa lelei, o la e i ai le olioli la e faatali mai e le Atua mo ia. Amene. O le a la le taunuuga o lana tamoe lea e tamoe ai? O le a le taunuuga o lana mau lea e molimauina ai le suafa o Iesu? O la ua faatali mai le olioli i le lagi e faapale ai o ia. Amen. Aleluia. E ia le, o le isi tuutusiga a Paulo. Mai o tatou savavali le alatanu i o tatou luma, mai o tatou vaavaai atu iā Iesu Keriso, o le na te faaatoatoaina le faatuatua. O le sa faatauvaa ia te ia le maona o le a, o le olioli Saiona luga. Amene. O le naunautaiga foi lena a le aposetolo i lana vaavaai ma lana savaliga, ma lana taufetuliga ma lana molimau i le suafa o Iesu, matua suamalie lava le suafa o Iesu i le aposetolo. Amene. Aleluia. Ua matua e suamalie a. O le mea ua faapena ona ua avaga i ai lona loto i le suafa lea. Ua avaga i ai lona manatu i le suafa lea o Iesu. Amene. Ua leai se isi vaega ua naunau ai le aposetolo, ona lea ua fai mai le aposetolo, seia faauma lou momoe, seia faauma lau galuega na tofia ai au e Iesu, seia faauma le valaau na valaauina ai au e Iesu, seia faauma le tiute na tofia ai au e Iesu, ou te galue ai. Amene. E le gata i fai mai ia, se faauma lou momoe ma le olioli, atoa ma le faiva, atoa ma le galuega na tuu mai e Iesu ia te au, ou te alu e a, e momoli le alofa tunoa o le Atua i nuu ese. Ona o le galuega lea na valaau ai e Iesu, Paulo. Amene. Aleluia. O le naunautaiga la lea o le aposetolo e pei ona tatou tusi i le taeao lenei, lea foi la ua e faafofoga mai ma tatou talatalanoa i le galuega a le aposetolo, ia o le tele o nei nuu na ou lauga atu ai ananei, na auai ai le mau, pe na auai ai le talaiga a le aposetolo. Aleluia. Amene. Fai mai ma le fuaiupu e 7, ua matou o mai i Turo, ma oo i Tolumai, ua gata ai la matou folauga, ona matou fealofani lea ma le auuso. E tasi lo matou aso sa nonofo ai ma i latou. O le taeao ua o atu ai matou o le aumalaga a Paulo, ua oo i Kaisaraia, ua matou ulu atu i le fale o Filipo, le folafola le talalelei, o le tasi o ia o le toafitu ua matou nonofo ai ia te ia. Sa i lenei tagata fafine e toafa, o taupou o e perofeta. Ua tele aso o matou nonofo ai, ona sau lea o le tasi perofeta mai Iutaia, o Akapo le igoa. Sina vaega lea ou te fia faasoa ai ma tatou talatalanoa i le taeao lenei. Lea ua e faalogo i le fuaiupu lea e 7 agai i lalo. Fai mai, ua matou o mai i Turo. Mataulia foi lea i Turo, i nuu ia na o mai ai ina ua uma ona faamavae ma faifeau o le Ekalesia i Efeso, ona agai mai loa lea o le malaga a Paulo ia ma le aumalaga ma ona soo e na faapena ona latou talaiina le suafa o Iesu. Pei la ona oo mai ai i le nuu na o Po, ia o Loto, ia o Patara, o Fonie, o Kuperu, o Suria, ia ma le nuu la lea o Turo pei la tatou te i ai i le taeao lenei. Amene. Ma ina ua oo mai la mai Turo, ma oo mai Tolumai, Amen. Mai ona latou fealofani ai foi lea ma isi foi soo i ina. O isi foi tagata o lo o molimauina le afioga po o le upu a Iesu i totonu foi o nei foi nuu. Amene. Ae o se, a le fuaiupu e 8 na e sau ai ina fai mai, o le taeao ua o atu ai matou o le aumalaga a Paulo, ua oo i Kaisaraia, ua matou ulu atu i le fale o Filipo, le folafola le talalelei, o le tasi o ia o le toafitu, ua matou nonofo foi ia te ia. O se vaega la le fuaiupu lea ou te fia faasoa ia te oe. Mataulia le mataupu e 6 o le Tusi a Galuega lea sa tatou faitau i ai, lea foi sa tatou faasoa ai. O i ina lea na totofi ai tiakono o latou te a, tufatufaina meaai tonu o le Ekalesia, ina ua faitio le isi vaega i le le aai o fafine ua oti a latou tagi. Ona o le galuega lea e tasi na faia e le au aposetolo, o le folafolaina o le upu a le Atua ma le faasoaina o meaai. O le tasi la lea tagata sa i ai i le taimi na faaoo ai tiakono i le mataupu e 6, pe a toe foi o le mataupu e 6 o le galuega. Amene. Lea na faaoo faatasi ai ma le ma lea na faaoo faatasi ai ma le auauna ia Setefano. O le tasi la lea tagata e toafitu i ai tiakono, lea i totonu i o Kaisaraia, lea e tele ina faapea o Kaisaraia Filipo. O le nuu la lea o le tagata lea. Amene. A lea la ua atu le aumalaga a Paulo ma Paulo, lea la ua nofo tonu mai lava le tagata lea, sa i ai o le taimi na pau ai le faauuga pe sa faauu ai foi le mana o le Agaga Paia i luga ia te i latou. Aleluia. Ai la le ai la i le ai la i le fesootaiga o mea e le Atua. Amene. E ao foi la ona tatou iloa ma o tatou malamalama, e le laitiiti le aiga o le Atua o lo o i ai i le lalolagi. Aleluia. E le se tamai aiga le aiga o le Atua o lo o faapena ona i ai i le lalolagi lenei. O fea lava le mea e te agai, o fea foi le mea tatou te o agai ai, o fea foi le mea e te alu agai ai, te alu atu lava la ua leva ona faatali mai le Atua i o i le mea o lea e te agai atu i ai. e ke alu atu foi o fea le mea e ke alu agai ai, ma le ke alu atu ua leva ona ready mai le Atua e faafeiloai oe ma lou manaoga. Amen. Pei o le fuaiupu lena e 8 lea tatou te i ai i le taeao lenei. Amene. Aleluia. Fai mai, o le taeao ua o atu ai matou, o le aumalaga a Paulo, ua oo i Kaisaraia, ua matou ulu atu i le fale o Filipo, le folafola le talalelei, o le tasi o ia o le toafitu, ua matou nonofo foi ia te ia. Amene. Aleluia. Vai, e, o fea le mea e ui lava ina tatou le masani ma tatou le toto ma tatou le aapo, ae o le mau ia Iesu ma le suafa o Iesu, tatou te masani ai. Amene. Aleluia. Vai nei tagata ua o atu a la e oko foi la la foi ua i ai le tagata o le Atua i o, ua saunia e le Atua e o atu foi nei tagata ma malolo ma mapu. Amene. Aleluia. A le tasi lea tiakono sa totofi i le taimi ina ua tufatufaina meaai i totonu o le Ekalesia, o le isi la le tiakono sa i ai, sa faauu ai, o Filipo. Amene. E koe alu e koe fai atu le tusi a galuega o le mataupu e ono, ona e talitonu ai lea i lau mau lea e fai atu i le taeao lenei. Aleluia. Amen. Fai mai, o le tagata la lea o Filipo, e toafa ona fafine, ae perofeta uma ona fafine. Aleluia. O i la le ia Filipo Kaisaraia, fai mai sa nonofo ai la Paulo ma le aumalaga i le tele o aso. Sa latou mafuta ai ma le ma le auauna lea a le Atua. Sa latou i ai i ma Filipo. Sa latou i ai i totonu o le aiga o Filipo. Sa latou mafuta ai, sa latou talatalanoa ai foi ma faasoa ai le upu a le Atua. Sa latou faapena foi ona toe momoli ai le afioga a le Atua, ma toe faamalosiauina ai foi tagata o le nuu. Amen. Aleluia. Amene. Ae fai mai laia lea o le fuaiupu e 9, Sa i lenei tagata fafine e toafa, o taupou o e perofeta. Fai mai le fuaiupu 10, Ua tele aso o matou nonofo ai, ona sau lea o le tasi perofeta mai Iutaia, o Akapo le igoa, ua oo mai o ia ia te i matou, ona tō aʻe lea o le fusi o Paulo, ma fusifusi ifo i ona lava lima ma vae, ua fai mai, O lo o faapea mai le Agaga Paia, e faapea ona fusifusi Ierusalema e Iutaia le tagata e ona lenei fusi, ma latou tuu atu ia te ia i lima o nuu ese. Amene. O le a le mea lea ua sau mai le perofeta lea o Akapi? Amene. O le feau lea ua sau ia le perofeta lea e tau mai i iā Paulo lea i i ma le aumalaga lea i i iā Filipo, le mea o le a oo iā Paulo i totonu o Ierusalema. Ou te iloa le naunautaiga foi lea o le aposetolo sa faapena ona tuu pea i lona loto, ma o lona, o le, o le, o lona manaoga foi lea sa faapena ona taatia i totonu o lona tagata, ina ia oo lava i Ierusalema, ona o le taunuuga lea o lana misionale, po o le taunuuga lea o lana galuega, e oti ai i totonu o Ierusalema. Amene. Aleluia. Ua lea foi mai le fuaiupu 11, ua oo mai, ua oo mai o ia ia te i matou. A le fuaiupu 10, ua tele aso o matou o nonofo ai, ona sau lea o le tasi perofeta mai Iutaia, o Akapo le igoa. Amene. Mai ua oo mai o ia ia te i matou, ona tō aʻe lea o le fusi o Paulo. O uiga o le fusi o Paulo o se mea o la e fusi e lona ofu, ma faataitai ai le faiga o le mea lea po o le feau lea ua sau ai e aumai o le mea mai le Atua, o le a tupu le aposetolo pe a oo i totonu o Ierusalema. Amene. Aleluia. Amen. Fai mai, ua oo mai o ia ia te i matou, ona tō aʻe lea o le fusi o Paulo, ma fusifusi ifo i ona lava lima ma vae, ua fai mai, o lo o faapea mai le Agaga Paia. O uiga, o le Agaga Paia na faailoa e le perofeta o Akapo, ina ia sau e tau mai le feau pe tau mai le, le mea lea na fetalai mai ai le Atua, e faailoa ia Paulo le mea o le a oo ia te ia i totonu o Ierusalema. Amene. Aleluia. Amen. Ma ia o lo o faapea mai le Agaga Paia, e faapea ona fusifusi Ierusalema e Iutaia le tagata e ona lenei fusi, ma latou tuu atu ia te ia i lima o nuu ese. Amen. Aleluia. O se vaega foi na o le tatou o le tatou olaga kerisiano ma lo tatou olaga talai i le Atua. Amene. Ia suamalie le suafa o Iesu ia tatou. Aleluia. Amene. Ona o isi tagata e manaia lava le talai, e manaia foi le molimau, ae a oo ina luluina, a oo foi ina oo i puapuaga ma e le ni puapuaga foi e, a o le puapuaga e te iloa e te oti ai. O le puapuaga ou te iloa e, e, o te oti ai foi. O le isi la tagata e solomuli ai i ina lana mau. Aisea? Ona e manao e molimau, ae le manao e oti. Amene. E manao e, e, e tau le suafa o Iesu, ae a oo la ina oo i mea faapea. Amene. Maluluina ai lo tatou faatuatua. O le fesili la, o fea la le mea e tu ai tatou? Aua o lea tatou te molimau i le taimi lenei. Lea foi tatou te talai le Afioga a le Atua i le taimi lenei i luga o nei foi faasalalauga ma. Amene. Ae a oo ina faasagasaga mai mea ia ia tatou i le mau le suafa o Iesu. Amene. Ua iloa tonu lava lou tagata kerisiano ma lou tagata kerisiano i le taimi e faafesagai ai tatou ma, ma mea ia. Aleluia. A e, o le a le, o le a le, le mea e tupu i lou soifua ma lou ola ma le tatou olaga kerisiano ma le tatou olaga saili i le Atua, e tatou te, e, e tatou te oo i mea lea na oo ai le aposetolo. Amen. E oti tatou i le mau lea. Tatou te feoti i le mau lea, le tauaveina o le mau ia Iesu, ma le momoliina o le Afioga a le Atua, e uma ai lava le soifua ma le ola o tatou. A lea ua tupu le aposetolo. Amene. Aleluia. Ia, ae i ai lava lau fesili faapea, aua o isi lava molimau e ala ona loto tetele ona o le toatele o tagata kerisiano. Amene. Ae a faapefea la pe a faapea ua na o oe lava? Ua faapefea la faapea na o oe lava pe na o au foi lea ua maua i lea ua maua i e tagata ia ua le e le talitonu i le suafa lea, a o oe lea e te alu atu e talitonu i le suafa o Iesu. O le fesili lena. Se, a faalala mai nei la le faga ia te oe, ma faapea mai le fesili a le tagata lea ia te oe, o ai e te talitonu i ai? O Iesu po o le o se isi mea lea e aumai e le tagata lea? O le a la lau tali? Amene. O le a la le tatou tali e tali atu ai? Amen. O e tatau ona tatou, e tatau ona e soifua ma o tatou ola i le lalolagi lenei, ina ia tatou mafaufau i lo tatou valaauina ma lo tatou galulue i le afio i, i, i le tatou galulue i le galuega a le Atua. E i ai lava le taimi e maua ai na o oe. Amene. E i ai lava le taimi e maua ai na o au. Aleluia. E lua lava la fesili faapena e tuu mai e le tagata lea ia te oe pe tuu mai ia te au. O ai e te, o ai e te, o ai e te faatuatua i ai? O Iesu po o le tagata lea? O Iesu po o le, po o le se isi mea o avatu e le tagata lea e faalua ai le isu? Amen. E ia te oe la le tali mautinoa, e ia te au le tali mautinoa. Aisea? Ona o lea tatou te talaiina le suafa o Iesu, ma tatou talaiina le mau ia Iesu, ma tatou momoliina le afioga a le Atua. Ae ao le taimi na, e le ni, e le ni faafitauli ia mea e tutupu ia tatou i le taimi nei o le tamai mea lava fai mai o le faafitauli. Tamai mea faafitauli leai. A o le taimi e luluina ai tatou e ala i le mau a Iesu, e faasagasaga mai faapea mo mea o ni faga, o ni a ni mea e faasagasaga mai ia te oe, o i ina e test ai lou a, lou faatuatua i le Atua. Amene. O i ina e tatou te iloa ai mo le mea o le kerisiano faamaoni ma le kerisiano moni. Amen. A oo ina oo mai mea ia ma tuu mai i le tagata le faga i lou maolu ma fesili mai po o ai e te talitonu i ai, po o Iesu, po o se isi mea, e ia te oe la lau filifiliga ma lau tali. E pei la o le aposetolo ma lana talaiga i totonu o nei aai ma nei foi ekalesia na oo i ai, lea foi la ua oo i totonu i Ierusalema, e le i suia le tali a le aposetolo. E le i suia. Amene. E le i avea le, e le i avea le faalala mai o ni mea foi e ono uma ai le soifua o le aposetolo, pe faalala mai se faga pe o le a se mea po o se pelu e tuuina mai e uma ai le ola. E le i suia le tali. E le i suia. Na tumau. A lea foi mai Paulo, o lou ola ou te le popole pe ou te gaugau i ai, aisea? Seia faauma lou momoe ona o le valaau na valaauina ai au, ina ia ou momoe ma le olioli, ina ia ou momoli pe moli tino le alofa tunoa o le Atua i nuu ese. Amene. E faapena foi lo tatou olaga auauna i le Atua ma lo tatou olaga saili i le Atua. Amen. Aleluia. Amene. E ao lava ona tatou faataunuuina ma ia faaumaina le tatou galuega e pei ona totofi ai tatou e le Atua. O a mea e faamata'u mai, o a foi mea e agai mai ia te oe ina ia faamuta ai lou soifua, tatou tatou talanoa e pei o le talanoa a le aposetolo o Paulo. Amene. O le ola e le e le popole i ai. O le ola ia e ua le naunau i ai aisea? Aua a tatou faia le mea lea, a tatou ioe ma o tatou talitonu o a mea e faalala mai ia tatou, aua ne i suia lo tatou tali aisea? E toe maua le isi ola fou ua saunia e e le Atua mo tatou. Pe a tatou le faafitiina le mau, pe a tatou le faafitiina le suafa o Iesu. Amene. E ao la ona tatou galulue ma o tatou mautinoa. Amene. O le tatou galuega lea e tatau ona fai ma le tatou valaauina, ina ia faauma le tiute na tofia ai oe e le Atua, pe na valaauina ai foi oe e Iesu e faataunuu. Amen. Aua o le fuaiupu le 11 lea tatou te i fai mai, ua oo mai o ia ia te i matou. Amene. O le perofeta la lea. Amene. Aleluia. Mai ua tele aso o matou nonofo ai, ona sau ai lea o le tasi perofeta mai Iutaia o Akapo le igoa. Ua oo mai o ia ia te i matou, ona tō ae lea o le fusi o Paulo ma fusifusi ifo i ona lava lima ma vae. Ua fai mai, o lo o faapea mai le Agaga Paia. Ua faailoa la e le Agaga Paia i le perofeta o Akapo, sau e faatalanoa ia Paulo, e faapea uma le mea e fai ake ia pe a oo i totonu o Ierusalema. O la ua leva la ona iloa e le aposetolo le mea la le a tupu i Ierusalema ae le i oo i Ierusalema. Aisea? Ona lea na faailoa e le Agaga Paia i le perofeta o Akapo, Akapo loa ma faailoa i le aposetolo Paulo ma le aumalaga. Amene. Aleluia. Fai mai le fuaiupu 12, ua faalogo atu i matou i nā upu, ona aioi atu lea o i matou, atoa mai latou o lea nuu, e aua le alu ae o ia i Ierusalema. O le a le mea lea ua tupu i tagata ia i totonu o i le nuu lea o Kaisarai? Le nuu lea o Filipo, Filipo Kaisarai. Amene. Fai mai ua latou aioi, ua latou aioi i le aposetolo ma ua latou faapea atu, aua ne i, aua ne i e alu i Ierusalema, o lea ua aumai le, ua sau le perofeta ma tau mai ia tatou i le mea o le a oo ia te oe i totonu i Ierusalema. Amen. Fai mai ua latou aioi. Amen. Aleluia. Fai mai ua faalogo atu i matou i nā upu, ona aioi atu lea o i matou, atoa ma latou o lea nuu, e aua le alu ae o ia i Ierusalema. Vae fologa la le fuaiupu 13. A ua tali atu Paulo, tou te le, tou te fetagisi mai ia te i matou ma le loto. Aleluia. Amen. Ina ua ou sauni lava au, e le gata ina fusifusi, a ia ou oti i Ierusalema, ona o le suafa o le Atua o Iesu, mai ua le mafai o ia ona faalologo mo i matou, faatea atu ina faia ia le finagalo o le Alii. O le a le mea lea ua fai e le aposetolo? Amene. Ua kiga le aposetolo. Amen. Sa faatalitali Paulo i tagata ia na latou omai ma tagata o le nuu lea, pe aumai se upu faamalosi. Ae fai mai ua fetagisi ma aioi mai aua ne i alu i Ierusalema. E le mafai ona nofo le aposetolo, aisea? Ona o le valaauina ma le totofiga o le aposetolo, o le mau lea e ave e le aposetolo, e le iuga ola, e uga oti. E ofoina atu le ola, ma ofoina atu le soifua e auauna. O le a le tulaga e oo i ai pe o le Amene. Pe o le tautinoga a le aposetolo lea i ai, fai mai, ae ou te le manatu se tasi mea, o lou lava ola foi, ou te le naunau i ai. Seia o faauma lou momoe ma le olioli, atoa ma le faiva ua ou maua mai le Alii o Iesu, ou te molitino atu ai le talalelei o le alofa tunoa o le Atua. Aleluia. Ae pei la o le fuaiupu lea e sau ai, fai mai ua aioi lakou iā Paulo ma fai mai, ua faalogo atu i matou i nā upu, ona aioi atu lea o i matou atoa ma latou o lea nuu, e aua le alu ae o ia i Ierusalema. Fuaiupu 13, A ua tali mai Paulo, tou te fetagisi ma faatigā mai i lou loto. Amene. O le a le mea lea ua tupu ia Paulo? Ua pei ua tiga faaleagaga le aposetolo, ona o le mea lea ua fai, ona o lea ua tilotilo atu Paulo, e le maua ai sona malosi i le mea lea ua tupu. Amen. E le maua ai se faamalosiau ia te ia le vaai atu o le fetagisi mai, ma aioi mai e nofo. A nofo o lea e le fulfill le vision. A nofo o lea e le fulfill le misiona na sau e faataunuu. Ae o le finagalo lea o le Atua na totofi ai le aposetolo po o le manaoga foi lea o Iesu na totofi ai le aposetolo ina ia momoli ma faataunuu le mau ma le, ma le suafa o Iesu. Ae fai mai ua kiga le loto o le aposetolo. Amene. Ua kiga, kiga, kiga ua le aumai se upu foi lele faapea, ia, ia e faamalosi Paulo, aua o upu na e tatau ona moomia. Ia e faamalosi, ia toa lou loto, ia faatamatagi. Aua o upu na e tatau ona ave e faalaeiau ai le tagata o lea sa uge e alu i se, i se faamoemoe. Amene. Le tagata o lea sauni e alu, o le a se mea la e sauni e alu e fai? O upu ia e ave ai ina ia faalototeleina ai le tagata. A o le a le mea lea ua tupu i i totonu i i le malaga a Paulo ma ma le feau lea ua avatu e le perofeta, le mea ua fetagisi tagata o le nuu lea ma tauaga Paulo aua ne i alu i o i Ierusalema. Amene. E faapena uma le tatou olaga valaauina ma le tatou olaga galulue i le Atua ma Lona finagalo. Amene. E i ai taimi faapea, e i ai taimi, e i ai taimi faapea e oo i le soifuaga ma le olaga. Aleluia. A ona tapenaina oe e le Atua ma se faamoemoe po o le a se mea ua aumai e le Atua e te faataunuuina, ma o le faamoemoe lea e te alu atu lava ma e le toe foi mai ai, e i ai la mea ia faapea e tutupu. Amene. E fetagisi, e vavao tagata, e vavao oe aua ne i e alu. Ae le o le finagalo lena o le Atua. E le o le manaoga foi lena o le Atua lea na valaauina ai le aposetolo. A fai mai, ua tiga le loto o Paulo. Mafua i se a? Ona ua le aumaia se upu e toe lifi ai i luga le loto. Ua le aumaia se upu e faamalosi ai i luga le loto. Ua le aumaia se upu ina ia toe apoapoai ia ma toe atili ai ona toe faamalosia le loto o le aposetolo. Ia na o le fetagisiga le mea lea mai. O le a la le tali, o le a la le malosi o le a maua mai i le tagi? O le a le malosi o le a maua mai le faatauagau lea ina ia nofo? Aleluia. Ae le o le mea lena na manao ai le Atua. Ma e le o le, e le o le taunuuga foi lena o le, o le galuega a le aposetolo. Amen. Ua na fai mai, auā ua ou sauni lava au, e le gata ina fusifusia, a ia ou oti lava i Ierusalema, ona o le suafa o le Alii o Iesu. Mai le fuaiupu 14, ua le mafai o ia ona faalologo lea o i matou ua faapea mai, inā faia ia le finagalo o le Alii. O upu ia a le aposetolo. Amene. Ma ia faia le finagalo o le Alii, ia faia le mea na tofia ai au e le Atua, ia faia le mea na na ala ai ona aumai au e Iesu ou te faia, ia faia le finagalo o le Alii. Faapea uma le taimi ina ua tootuli ia Iesu i le fanua o Ketesemane. Amene. Ma ia tagiae lona Tama, ina o le a latalata ina ia, o le a latalata ina faasatauroina Iesu. O upu ia na tautala i Iesu. E ui ai na o o le ipu o le a ou uiuiga, mai lou Tama e a mafai aveese. Aveese, aisea, e ooga. Faigata na inuina. E faigata na inu. E ooga, e makuikui. Aleluia. Mai, e ui ia na oona le ipu o le auinuina. mai lou tama e mafai ona aveese, ia aveese lenei ipu. Ae toe gagaga ai Iesu ma toe faapea ai Iesu, Ae aua ne i faia lou loto, a ia faia lou finagalo. Faapena foi la le tala a le aposetolo lenei. Aleluia. Aisea, ua kiga faaleagaga le aposetolo ia i latou na latou mafuta faapea maua mai sona malosi. Faapea e maua mai ai se faaopoopoga o se isi foi faamalosiau. Aleluia. A lea ua vaavaai atu le aposetolo, e leai se faamalosiau e maua mai ai, na le faavaivai le mea lea e tupu mai totonu. Amen. Lea la ua tautala ai faapea le aposetolo ma ia faapea mai, Aleluia. Auā ua ou sauni lava au e le gata ina fusifusia, a ia ou oti lava i Ierusalema. Ona o le suafa o le Alii o Iesu. Numera 14, ua le mafaia o ia ona faalologo lea o i matou ua faapea mai, ua faapea ane, ia faia lava le finagalo o le Alii. Amene. E tautinoga a le tagata ua mautinoa. Aleluia. Le tautinoga a le tagata ua moni le loto i le Atua. Le tautinoga a le tagata ua ofoina atu atoa le soifua ma le ola e auauna ai mo le Alii. Aleluia. Amene. Aleluia. E oo foi le tatou savaliga ma le vaitaimi o lo o tatou galulue, o le taimi lenei, tatou te le toe manaomia ni tau, se toe faavaivai, se toe tautala faavaivai. Amene. Tatou te le moomia le tatou tagofi toe faavaivaia nisi uso o lo o taumafai mo le Alii. Amen. E moomia lo tatou support, e moomia le tatou tatalo, e moomia le tatou tuuina atu o se isi faamalosiau ma se isi faamalosiaga. Ina ia tupu pea lona loto i le Atua, ia tupu pea lona faatuatua, ma atinaeina pea lona loto ina ia kini ma taulau lona faamoemoe ma le mea lea ua valaauina ai o ia e le Atua, e faataunuuina. Aleluia. Amene. Faapena foi totonu o le tino o Keriso ma le tatou faiga kerisiano o lo o tatou i ai. E moomia lo tatou galulue faatasi. O ai ua vaivai, faamalosi oe. Amene. Aleluia. O ai ua tau vaivai, tuu le upu i le tagata e atiae i luga lona loto. Amen. O ai ua faapena ona tau mei i tua, fai e oe le tala ina ia toe aumai i totonu. Aleluia. Ia avea tatou ma faaoao i tagata e pei o le upu a Iesu na fai ia Simoga Petelu ma Anikelea. Ina ua agai atu Iesu i le mataupu e fa o le mataia. Ina ua uma le faaosoosoina o Iesu i le mauga o faaosoosoga, manumalo Iesu. Ona aga atu lea o Iesu o le a totofi ona soo, ae vaai atu loa Iesu ia Petelu ma Anikelea la e fai mai la e nofo le laupeka. Amene. Fai mai loa Iesu, Sole, ulua upega e mulimuli mai ia te au ou te faia oulua ma faifaiva i tagata. Amene. Aleluia. E le i silasila la Iesu po o le a le tulaga la e i ai tagata ia. Amen. Ae na aumai e Iesu tagata ia se i faaoao. Aua na le upega le mea lea e ola i aso uma lava o le soifua ma le ola. Na le upega lava ma le sami. Ae ua aumai e Iesu tagata ia se i aoao ona e a? E ofi gofie le mau, e ofi gofie le upu a le Atua tagata nei. Aleluia. E faapena foi lo tatou olaga saili ma lo tatou olaga finau i le Atua. Amene. Ua aoaoina i tatou le upu a le Atua. Ua faatamaoaigaina i tatou le upu a le Atua. O le a le mea e tatau ona tatou faia? Avea tatou ma faaoao i isi foi tagata. Aleluia. Aua ne i faia oe ma faaoao ina ia solomuli ai le tagata i tua. Pe toe foi ai le tagata i le lalolagi. A ia avea tatou tagata faaoao ina ia tosina mai tagata i totonu. Ma avea tatou tagata ia fai tatou ma faifaiva i tagata pei o upu a Iesu na fai ia Simoga Petelu ma Anikelea, ina ia aumai tagata i totonu o le faaolataga ma tatou faia le upu e atiae ai le loto o le tagata. Aleluia. Aua ka ke faia se upu e faavaivai ai le tagata ma le toe sau ai le tagata. O ia e pau ai le toto o le tagata lea, na ia te oe lau kati. Aleluia. Amene. Fai le upu e ola ai le tagata. Tuu le upu e faamalosi ai le loto. Aua o le mea lea na gaugau ai le aposetolo i tagata ia na latou mafuta. O la ua leva ona manao le aposetolo i se upu e aumai e faamalosi ai ia. Lea ua tele na faamalosi le aposetolo ia latou, ma avatu ai le upu e ola ai, ma avatu ai le upu i totonu o ekalesia ma nuu ia na talai ai le aposetolo. A lea ua oo ina mafatia le aposetolo ma ua oo ina luluina le aposetolo. Lea la ua oo mai le taimi lea, ua tatau la ona manaomia e le aposetolo se upu mai ia latou e faamalosi ai lona loto. A o le a le mea lea e tupu tonu i? A lea ua e faafofoga i le taeao nei, fai mai ua kiga, ua kiga le aposetolo. Leaga e le o le mea lea na manao ai le aposetolo, o le fetagisi ma le auē ma le aioi mai e nofo. E le o le taunuuga lea o le galuega lea na fai mai ai le aposetolo, se i faauma lou momoe. Se i faauma lau galuega na tofia ai au e le Atua. Se i faauma le mea na valaauina ai au e le Atua, ou te ala e momoli tino le alofa tunoa o le Atua i nuu ese. Aleluia. Amene. Amen. A lea ua toe kali lava le aposetolo ia i lona ia kiga. Lea ua toe kali lava le aposetolo i kiga i mea lea. Amene. Fai mai, auā ua ou sauni lava au. E le gata ina fusifusia, a ia ou oti lava i Ierusalema. Lea ua tautino lava le aposetolo, ua ou sauni lava au ia. Amene. Pe fusifusia au, pe ou te oti foi i Ierusalema, ona o le mau ma le suafa o Iesu. Amene. Aleluia. Mea na fai 14, ua le mafai, ua le mafafai o ia, ona faalologo lea o i matou. Fai mai ua faalogo tagata ia na fetagisi ma auē ia Paulo e aua le alu. A lea ua latou faalologo i lea foi la ua toe kali Paulo i lana i lona kiga ma lana tala na fai. Fai mai, ua le mafai o ia ona faalologo lea o i matou, ua faapea ane, inā faia ia le finagalo o le Alii. Tautinoga e sau mai le fatu. Amene. Aleluia. E le fefoifoia'i. O le tautinoga mautinoa. O le tautinoga ola. Faalogo mai le tautinoga a Paulo, e kupu ai foi le isi malosiaga ia te oe. Amene. E kupu ai foi le isi malosi ia te au. E faaolioliga ai foi le loto ma le agaga e auauna i le Atua i se a? Ona lea sau le upu faamalosi, e lifi ai i luga lou tagata. Amene. E sau le upu faamalosi, e goko lelei lou loto, ma mau lelei lou mafaufau, le upu o le faamalosi. E mai lea a sau le upu faamalosi ia te oe e te faalogo atu, e te toe fia sau foi ma e toe fia sau ma e toe fia sau. Aleluia. Aisea? Aga lea e te faalogo mai, e tupu ai lou a, e tupu ai le, e tupu ai le siisii i luga o lou taumafai. O a mea ia tatou te taumafai ai? Ae a tatou faalogo atu i le faamalosi o le isi kerisiano ma le faamalosi o le isi tagata, o lea e aumai ia te i tatou e tupu ai lo tatou, e atiae ai lo tatou faatuatua, e le, e te le toe misi. E te sau nei, e te sau taeao, e te toe sau foi i lea vaiaso ma e toe sau pea. Seia, seia faatuputupulaia lava lo tatou ola auauna ma lo tatou ola finau ma lo tatou ola faatuatua i le Atua. Amene. Aleluia. Amen. A lea ua fai mai ia le aposetolo, e faapea foi le tatalo a Iesu. A mafai ona aveese lenei ipu, aveese. Aisea? E ooga, e le mafai ona inu. Ae na toe alaga Iesu ma ia faapea ae, Aua le faia lou loto a ia faia lou finagalo. Aisea? Aua ana faapea e muka i le tau, ana faapea, faapea atu Iesu ua le faia le finagalo o le Atua, ua le taunuu foi la le faaolataga ma le mea na sau Iesu e fai. A o le a le mea lea na faauma, a o le a le mea lea na tupu ai Iesu? Na faauma foi lelei, na faauma lelei lava le galuega a Iesu na aumai ai e lona Tama e faatino. Faauma i fea? Faauma i luga o le satauro. Amene. Lou Tama e, ou te tuuina atu lou agaga i ou aao. na uma i ina le galuega a Iesu sa faatu. Ua taunuu, ua fai lenei mo oe. Amen. Aleluia. The full salvation. Amene. Le salvation atoa po o le faaolataga atoa le agaga saunia e le Atua e ala i lona alo lea na auina mai. Amen. O ia o le Iesu, o ia o le Atua atoatoa ua liutino mai i le lalolagi. A o a mea na fai e tagata? Na sasa. O mea la ia e pei ona ou fai atu ai ma ou talatalanoa atu ai ia te oe i le taeao lenei, o lou kerisiano, e faasauaina e pei o mea ia e tutupu. Aleluia. E sauaina i tatou, e i ai taimi tatou te puapuaga, e tatou te oo ai i puapuaga ia. Amene. E i ai le taimi e saisai ai ou lima, e i ai le taimi e saisai ai au, ona o le mau lea. Amene. Aleluia. E i ai le taimi, e i ai le taimi e tuu atu ai le faga ia te oe, ona o le a? O le suafa o Iesu. Amene. E le i faafiti Paulo i mea ia. Ona ua, ua na iloaina le suamalie. Ua na iloaina le manaia. Ua na iloaina le matagofie o le suafa lea. Aleluia. Aisea? Ona la ua mautinoa lelei e le aposetolo, ia tini lelei lana galuega, ma ia faamuta lelei lana galuega, ma lona valaauina na tofia ai o ia Iesu, ina ia faauma lelei ai. Amene. E oo loa i le taunuuga ma le sini o lana galuega, le olioli lea na fai mai ai le aposetolo, ou te momoe ma le olioli. Amene. Aleluia. Mai o lou ola ou te le toe manatu i ai. Amene. Aleluia. O lou ola ou te le toe gaugau i ai. Seia, seia faauma lou momoe ma le olioli, atoa ma le faiva ua ou maua mai le Alii o Iesu. Ou te molitino atu ai le talalelei o le alofa tunoa o le Atua. Aleluia. Ae faafofoga mai foi i le taeao lenei o lea e tauaveina le mau. Amene. Ma tatou tauaveina pea le suafa lenei o Iesu. E le ia toe maua lou ola pe a faapea e te a, tatou te molimauina pea le suafa o Iesu. Ua la faamatau ma mea o lo o agai mai i le soifuaga. Ua i ai puapuaga la e faatali mai mo le kerisiano. Amen. Kerisiano e le ola filemu. Lea tatou te olaola filemu i lenei taimi. Ae i ai la taimi e luluina ai lou kerisiano. Ma le taimi e luluina ai le tatou faatuatua, ma le tatou faatuatua. O i ina la iloa ai le kerisiano moni ma le kerisiano faamaoni. Amene. Aleluia. O a puapuaga e oo i ai. Amene. E uu mau pea le mau lea ia Iesu. O le a le mea na le tali atu ai Paulo i le taimi na oo ai mea ia ia pei o le taimi sa i ai i tua i le lalolagi, i lona malosi ma lona maemae lea na i ai. Aisea? Ona lea ua sui. Amene. Ua ese le mea lea ua agai i ai. Ua ese lona valaauina. Ua ese le tofiga lea ua i ai. Ua ese le matata, ua ese le matafaioi. Amen. O mea uma lava lea na fai e Paulo i le lalolagi mo tagata kerisiano, o lea ua toe agai uma mai lava agai i le aposetolo. Aleluia. E faapena foi le o tatou ola valaauina i le Atua. E faapena foi lo tatou ola auauna i le Alii. Amene. E sauaina i tatou ona o le mau. E sauaina i tatou ona o le suafa o Iesu. E sauaina i tatou ona o le upu a le Atua. Aleluia. A o le upu a Iesu na fai, a o e tumau seia oo i le gataaga e a? Faaolaina lea. Tumau i lau mau. Tumau le mau iā Iesu Keriso. Ia avea oe ma se isi Paulo. Ia avea au ma se isi foi aposetolo, ina ia o tatou momoliina pe tatou te aveina le mau a Iesu i so o se vaega. Aleluia. Ia avea i tatou o ni Paulo. O le sa tofia ma valaauina e Iesu, ina ia momoli lona suafa i nuu ese. Aleluia. Amene. Amen. Ia avea foi oe o se tagata e te faamalosiau i le isi tagata pe ua vaivai. Ia avea foi tatou tagata tatou te faamalosiauina e se loto o se tagata ua tausolomuli. A ma ia e faia se mea e alualu ai luma le tagata. Ia tuua le upu e faapena ona o game'i ai le tagata i luma, ae aua te faia le upu e te vaai atu ai ua le toe agai mai le tagata. Aleluia. A ia faia se tala ina ia faapena ona e alofa i le tagata lea, ma faapena ona e faia se tala ina ia tupu ai pea lona naunau, ma ia tupu ai pea lona faatuatua, ma ia atili ai pea ona uu mau le mau lea pe ua suamalie le suafa lea o Iesu ia te tatou. Aleluia. Ia tatou iloa ma ia tatou mautinoa, o lo o i ai le pale ua faatali mai e le Atua mo i tatou. O le taunuuga la lea o le, o lea e i ai le upu foi lele a Paulo o lea e faapea i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Amene. Mai ua ou tau le taua lelei ua iu ia te au lau tausinioga. La ua tautino lava ia ia ia. Aisea? Ona ua ia mautinoa lelei. Ma ia iloa lelei le taunuuga o lana galuega ma le valaau sa valaauina ai o ia Iesu. La ua faatali mai le pale o le amiotonu mo ia. Amene. Aleluia. Mai ua ou tau le taua ua iu ia te au le tausinioga ua teuina mo au le pale o le amiotonu. E faatali mai ma Iesu i le aso o le taimi o te alu atu ai. Amene. Tautinoga a le tagata ua mautinoa. Tautinoga a le tagata ua iloa le taunuuga o le valaau ua valaauina ai o ia Iesu. O le mea foi la lea sa le faafiki ai le aposetolo, o a faigata ma mea e agai mai ia te ia, ma le taupulepulega a tagata ina ia fasioki, ma faapena ona agai atu ai i totonu o Ierusalema, lea ua iu ona oo i totonu o Ierusalema, amene, i le mea o le laumua o le o Isaraelu, a o i lea o le a fusifusi ai le aposetolo ma tuuina atu i lima o tagata. Aleluia. A o le fesili, ka faafiki Paulo i mea nei? E le i faafiki. E le i faafiki. Aisea? Ona ua suamalie. Amen. Ua se mea lelei ia te ia le suafa o Iesu. Ua na le popole lava pe ua leai sona mafaufau foi lele i mea e tutupu i le soifuaga o ia i aso fai soo. Aisea? Ona ua ia iloa ma ia mautinoa, e sili atu le mea lea o le a agai agai ai, nai lo le mea lea e fekauai, lea e fekaui ma ia i aso uma. Faapena foi se naunautaiga i o tatou loto. Faapena foi se lagona ia te i tatou a o tatou i ai i lenei foi soifuaga ma le lalolagi o lo o tatou galulue, ia ma le valaau foi a le Atua ua valaauina ai lou soifua ma lou ola. Amene. Ia o tatou iloa, o lea tatou te galulue i le lalolagi lenei, ma tatou faia le finagalo o le Atua ma mea ua aumai ia tatou, ia tatou taumafai ina ia faaiuina, pe ia faa, ia faapena ona tatou oo i le siui o tatou galuega, aua le suafa ma le mau iā Iesu. Aisea? Ina ia o tatou iloa, o lo o i ai le pale o lo o faatali mai mo oe. Amene. O lo o i ai faailoga po o mea o lo o faapena ona faatali mai e le Atua mo tatou. Amen. Aleluia. O le naunautaiga lena o le aposetolo e pei ona tatou talanoa i le taeao lenei. Amene. Lea foi ua faasoa le aposetolo ma lea foi ua tatala mai le loto o le aposetolo i mataupu lea. Ona lea ua fai mai le aposetolo, ou te gaugau i Ierusalema, aisea? Ona o le mea lea ua le gaugau ai le aposetolo e oo i Ierusalema, ona o i tonu lava e faaiu i ai, pe faamuta i ai le galuega talai a le aposetolo Paulo. Amene. Se i faaiuina lou faiva. O le a le faiva ua totofi ai tatou e le Atua? O le a le tatou makaka ua valaauina ai tatou e le Alii? O le a lo tatou tiute ua faapena ona totofi ai tatou e le Atua? Ia faaiu, faauma, faauma lelei. Amene. Aleluia. Faauma lelei le galuega e totofi ai tatou e le Atua. Faauma lelei le valaau na valaauina ai tatou e le Atua. Amen. Aleluia. Pena ona tatou galulue mo tatou vaavaai i le Alii. Fesoasoani tatou e ala i le fesoasoani o le Agaga Paia i lou loto ma lou loto, ina ia faaali mai e le Atua mea e ao ona tatou agai i ai. Fesoasoani ai le Atua ia tatou. O a foi mea o luitau ma mea o lo o agai mai ma faasagasaga mai ia tatou, e i ai lava le Atua faatasi ma oe i mea uma. Amene. E pei ona tatou talanoa i le taeao lenei, Amen. I le mataupu lenei, ia o lea ua aga atu le aposetolo i totonu o Ierusalema, ia ma le faataunuuina o lona faasalaga e pei ona pei o lea ua agai atu agai ai. Amene. Aleluia. A o le naunautaiga lena loto o le aposetolo e pei foi ona tatou faasoa i le taeao lenei. Amen. Fai ma, ua lea ua fai mai le aposetolo, auā ua ou sauni lava au. Amene. Mataupu lena i le galuega mataupu e 21. A o le fuaiupu lena e fuaiupu 12 ma le fuaiupu 13. Amen. Se vaega la fuaiupu 13 lea ou te faitau atua. Fai mai, auā ua ou sauni lava au, e le gata ina fusifusia, a ia ou oti lava i Ierusalema, ona o le suafa o le Alii. Tautinoga le tagata ua mautinoa. O le tautinoga le tagata ua ia iloa. Tautinoga le tagata ua sure. Amene. Le mea o le a faapena ona oo ia te ia, ma le mea o lo o faatali mai mo. Aleluia. Amene. Aleluia. Amen. E ao foi lea ia te i tatou le tino Keriso ma tatou le aiga o le Atua. Aua e te faavaivai i le tofiga ua avatu e te galue ai. Amen. Le gata i totonu o lou aiga, e le faapea foi na o totonu o le Ekalesia e te faamaoni i le tofiga. Amene. Leai, e oo foi i totonu o lou aiga. Amen. Aleluia. Ia e faamaoni foi i totonu o lou aiga i le tofiga ua tofia ai oe e le Atua. Toa ma le tofiga ua tofia ai oe i totonu o le Ekalesia. Amen. Ona e sau lava lea o le Atua e faatupu lou olioli. Sau lava lea o le Atua e faatupu lo tatou olioli. Faatupu lo tatou mautinoa. Ia faatupu lo tatou, toe faatupu ai lou faatuatua, ma toe faatupu ai lo tatou valaau e tusa ma mea ua tatou galulue ai. Aleluia. Amene. Auā lea ua fai mai le tautinoga a le aposetolo. Auā ua ou sauni lava au, e le gata ina fusifusia, a ia ou oti lava i Ierusalema, ona o le suafa o le Alii. Amene. Suafa lea o le Alii. Tele tagata ua feoti ona o le suafa o Iesu. Aisea? Ua suamalie le suafa o Iesu ia latou. Amen. Ua suamalie le suafa o Iesu. Faapena foi la tatou i totonu o le alaga kerisiano ma le tatou valaauina, ia suamalie le suafa o Iesu ia te oe. Ia suamalie foi le suafa o Iesu ia te au ma tatou uma. Mafua i se a? Ona o le suafa lea e faaolaina ai tatou i le taimi lea e valaau mai ai lou matai ia te oe. O le suafa lea e faaolaina ai tatou, o le a le lagi a le Atua i lou soifua ma lou ola. O le pau foi lea o le suafa tatou te o ai i le ola e faavavau. Pau foi lea o le suafa tatou te o ai i le Atua, aua o ia lava o le ala, o le moni ma le ola. O ia o le faitotoa. Amene. A tatou le ui la i le faitotoa e ala iā Iesu Keriso, tatou te le saofaga i le ola ma le manuia ua saunia e le Atua mo tatou. Ia avea tatou o nisi foi o Paulo, avea oe ma Paulo, avea foi au ma Paulo, ina ia o tatou molimauina pea le upu a Iesu. A o le faamalosi a le polokalame i le taeao nei ia te oe, ia onosai. Ma alu i tau ma mea o lo o agai mai ia te i tatou. Ma foi tofotofoga ma faaosoosoga o lo o faapena ona aga mai ia tatou. Aua ne i maluelue ai lou faatuatua, aua foi ne i o tatou solomuli ai, a ia faauma le valaau na valaau ai Iesu ia te i tatou. Aleluia. Ia faamanuia le Atua i lenei aso i le tatou aiga. Ia foi le agalelei o le Atua, lena foi na fesoasoani atu foi le Agaga Paia o le Atua ia te oe, tiute foi ma galuega i le faaiuga o lenei vaiaso, ia i ai pea le filemu o le Atua. Ia avea oe ma faaoao i se isi. Ia avea oe ma se faamalosiau i se agaga ua tau faavaivai. Ia avea i tatou ma se aumaia se ua se, po o se ua taase, aumai totonu o le aiga o le Atua. Amene. Ia avea i tatou, aua o le mea lea e fai mai ai Paulo, auā ua ou sauni lava au, e le gata ina fusifusia, a ia ou oti lava i Ierusalema, ona o le suafa o le Alii o Iesu. Ia avea i tatou o ni soo moni o Iesu. Amene. Ua fita ma faigata e agai mai, ua foi le tau faamata'u mai a le tiapolo ma ana au, ia faaiuina lou faiva, ma ia faaiuina le tatou valaau, ia, po o le mea ua totofi ai tatou e le Atua tatou te galulue ai, ina ia faaiuina mea uma e pei ona finagalo ai le Atua o tatou i ai. Ia, manatu o le tatou mataupu lena i lenei taeao, Ia agalelei foi le Atua ma ia faatasi foi le agaga o le Atua ma i tatou, le aiga o Keriso, aemaise foi o uo ma e masani o paaga foi o lenei polokalame, ia i ai le filemu o le Atua i lou loto. Ia foi le agalelei o le Atua ia te oe, ia faatasi foi le Atua ma oe i mea uma o lo o tatou i ai. Ia, ave foi lenei avanoa e momoli atu ai le agaga faafetai tele i tatou sponsor, ia o e foi o lo o lagolagoina foi a tatou polokalame i luga o le tatou TV Kerisiano. Ia agalelei le Atua, pena foi ona i ai foi le alofa o le Atua, aemaise foi ia foai pea e le Atua ia le manuia i totonu o tatou sponsor, kamupani foi ua lagolagoina le tatou faamoemoe, ia faapena ona faamanuia tele lava le Atua. Ia agalelei foi le Atua i lenei aso, Susuga i le Faatonu aemaise foi o le tatou polokalame, ia aemaise foi o le tatou TV Kerisiano, ia manuteleina le faaiuga o lenei vaiaso. Soifua ma ia manuia. Ona o Iesu. To God be the glory forever and ever. Amen.